Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Егъау сӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Нӕ республикӕйы хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджыты абон схорзӕхджын кодта президент Бибылты Анатолий ӕмӕ сын загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианна дӕр. Нӕ бӕстӕйы президенты указмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы адӕмон хӕдзарады хицӕн къабӕзты раззагонтӕн лӕвӕрд ӕрцыд кадджын нӕмттӕ ӕмӕ паддзахадон хорзӕхтӕ. Фембӕлды райдианы Бибылты Анатоли ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта нӕ хӕдбардзинад расидыныл, 62 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый тыххӕй. Ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Бар раттут мӕнӕн, зӕрдӕбын арфӕтӕ ракӕнут сомы боны тыххӕй. Сом куыд ӕй зонӕм, афтӕ ӕххӕст кӕны 26 аз акт кӕй райстам, уымӕй. Хӕсы акт у ӕппӕты сӕйрагдӕр документ, кӕцы хъуыдис, цӕмӕй махӕн нӕ республикӕ, куыд бӕстӕ, кӕцы бӕстӕ расидти йӕ хӕдбардзинадыл, цӕмӕй нымад ӕрцӕуа, уыцы актӕн ис уыцы нысаниуӕг, стыр нысаниуӕг. Сомы бон у ӕппӕты сӕйрагдӕр ӕмӕ ӕппӕты вазыгджындӕр. Цӕмӕй мах абоны боны онг суыдаиккам, цӕмӕй мах абон ацы боныл цин кӕнӕм, уый тыххӕй сымах иуылдӕр сарӕзтат бирӕ. Уӕ ахасты тыххӕй уӕ куыстытӕн, службӕмӕ. Нӕ республикӕйы президенты ноджы иу хатт раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, сӕ бӕрны хъуыддаг цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдон сты аивад, культурӕ, ахуыры къабаз, ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ӕндӕр сферӕты кусджытӕ, кӕцытӕ стыр бавӕрд бахастой нӕ адӕмон хӕдзарады размӕцыд ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сырӕзтыл 26 азы сыххӕсты цытӕн йӕ кусджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Нӕ республикӕйӕн уӕззау азты сымах ныфсхаст ӕмӕ хъӕбатырӕй тох кодтат ӕмӕ абон дӕр архайут нӕ паддзахады интерестӕ ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныныл. Фидар ӕмӕ аккаг ныхдур ӕвӕрут, Гуырдзыстон нӕ республикӕйӕн цы паддзахадон терроризм расидт, уымӕн. Уӕ архайдӕй сымах стыр бавӕрд хӕссут нӕ бӕстӕйы сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ уӕ зын ӕмӕ бӕрнон службӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Алкӕй цӕсгомыл дӕр бӕрӕгӕй зындысты цины ӕнкъарӕнтӕ. Рауагъдонтӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлыны фӕстӕ изӕры театралон фӕзуаты организацигонд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой нӕ республикӕйы зындгонд артисттӕ ӕмӕ аивадон къордтӕ. Концертӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Фӕстейы аззадысты скъолайы ахуыры азтӕ. Ӕвзонг адӕймаджы царды иууыл рӕсугъддӕр ӕмӕ амондджындӕр рӕстӕг. Рацыдис 11 азы ӕмӕ ӕрцыдис рӕстӕг, цы скъолайы ахуыр кодтай, цы ахуыргӕнджытӕ дын амыдтой сӕ зонындзинӕдтӕ, цы ӕмбӕлттимӕ ахуыр кодтай, уыдонӕн хӕрзбон зӕгъыны бон. Нӕ горӕты иумиаг ахуырадон скъолаты дӕсгай ахуырдзаутӕн дӕр айзӕлдис фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Цытджын хайы фӕстӕ рауагъдонты кадӕн нӕ горӕты театры фӕзуаты уыд цытджын концерт. Байгом ӕй кодта зынгӕ шансонье Тасойты Игорь. Уый фӕстӕ зарыдысты ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой зарӕггӕнджытӕ Хаситы Сослан, Икъаты Ибрагим, Саппиаты Зӕлинӕ ӕмӕ рэп-зарӕггӕнджытӕ Мистер Революшн ӕмӕ Халк. Уый фӕстӕ сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон-ы» хайадисджытӕ акодтой цалдӕр кафты. Сӕ арӕхстдзинад ма равдыстой эстетикон гимнастикӕйӕ нӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕйы уӕнгтӕ дӕр. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли ӕмӕ йӕхи номӕй ацы азы рауагъдонтӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта нӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Я вас поздравляю от имени президента, от своего имени, с вашим главным праздником, сегодняшним днем, который, к сожалению, бывает только один раз в жизни. Мӕнӕ чи фӕндаг равзӕрстат. Мӕ фӕсевдистут, ӕши фӕндагыл алы хатт дӕр уӕ фарсмӕ зӕдтӕ, зуӕрттӕ мӕ доджытӕ сиой, ӕххуысау раттӕд, уӕ бӕллицтӕ, уӕ фӕндтӕ фехъусӕд. Уӕ сӕрӕн бирӕ иумӕ! Дарддӕры царды хорз фӕндиӕгтӕ рауагъдонтӕн загътой нӕ республикӕйы ахуыр ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали ӕмӕ Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатуна. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды уӕ ныййарджытӕн, ахӕм рӕсугъд фӕсивӕд Ирыстонӕн кӕй балӕвар кодтой, уый тыххӕй. Уыимӕ иумӕ ма уӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр, алкӕцыдӕр уӕ бавӕрдта йӕ уды хъарудзинад ӕмӕ уӕ сарӕзтой мӕнӕ ахӕм рӕсугъд гоймӕгтӕ. Ноджыдӕр уын арфӕ кӕнын ӕмӕ уын уӕ дарддӕры фӕндаг уӕд амондджын ӕмӕ лӕгъз фӕндаг. Цин кодтой ӕмӕ радысты рауагъдонтӕ сӕхӕдӕг дӕр. Алкӕй цӕсгомыл дӕр сӕ зындис ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Фӕлӕ уыимӕ ӕмбӕрстой, фӕсте кӕй аззадысты ахуыры азтӕ ӕмӕ ныр кӕй бахызтысты ног цардмӕ. Мы заканчиваем школу. Сегодня для нас прозвенел последний звонок. Нам, конечно, безумно грустно, мы будем скучать по родному лицею. В будущем я хочу поступить на факультет культуры и журналистики. Надеюсь, у нас все получится, и мы оправдаем ожидания своих учителей. Школа журнал фала, институт работает, Кӕронбӕттӕны сӕ хорз аивад ӕмӕ арӕхстдзинады тыххӕй сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон-ы» ӕвзонг артисттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Хъӕлдзӕг изӕр дарддӕр кодта дискотекӕйӕ. Цоциты Марианна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы президенты призтӕ рамбулыны сӕраппонд абон спорты галуан Олимпы уагъд ӕрцыдысты ӕппӕтдунеон ерыстӕ ленк кӕнынӕй. Ерысты хайад истой куыд нӕ республикӕйы, афтӕ Уӕрӕсейы регионты спортсментӕ дӕр. Сӕ организатортӕ уыдысты фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ленк кӕныны федераци. Бӕстондӕрӕй уын ацы ерысты тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ радон информацион рауагъды. Кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕ 102 богалӕй фылдӕр тох кодтой турниры призтыл, кӕцы уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Константины рухс ном ссарыны нысанӕн. Ӕвзонг спортсментӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой самбойӕ ӕмӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сӕ архайдӕн сын иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Дзауы поселочы уагъд цыд Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Константины рухс номыл дунеон турнир самбойӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты поселочы центрӕй концертон залы. Зал йемыдзаг уыд спортуарзджытӕй. Турниры призтыл тох кодтой 102 ӕвзонг богалӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Цхинвалӕй, Знауыры район, Беслӕн, Дзӕуджыхъӕуы, Ленингоры район, Цӕгат Ирыстоны Горӕтгӕрон район ӕмӕ Дзауы районӕй. Районы администрацийы сӕрдар Магкоты Уырызмӕг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй турнир суыдзӕн ӕрвылазон. Распоряжением администрации Дзауского района объявляю, значит, традиционно календарным планом ежегодно проводить турнир памяти Героя Советского Союза Кочиева Константина Георгиевича, командира торпедных войск. Хъоцыты мыггаджы номӕй раныхас кодта Хъоцыты Альвери. Уый цыбыртӕй радзырдта Хъоцыты Константины цард ӕмӕ йӕ хъайтардзинӕдты тыххӕй. Начиная с самого начала войны, он принимал активное участие во всех боевых действиях, которые проходили на Черноморском флоте. Сопровождал грузы, сопровождал колонны в разные порты по Черному морю. За время своей бытности в армии уничтожил подводную лодку, 2 самолета, уничтожил 47 катеров, 12 барж, высадил 250 человек десанта в тыл врага, спас на море более 58 человек, за что в мае 1944 года был награжден, ему было присвоено звание Героя Советского Союза. Президенты номӕй ерысты организатортӕн ӕмӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта спорты фарстыты фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Хъоцыты Коста ацыди аккаг бирӕ нӕ йӕ хъайтардзинад. Йӕ фидардзинад равдыста ӕмӕ йын лӕвар ӕрцыди Советон Цӕдисы хъайтары ном. Ныр абон мӕнӕ Джавы администрацийы хистӕр, йӕ сӕргълӕууӕг Ногкоты Уырызмӕг, спортскъолайы директор Хъошыты Тамерлан, спорткомитеты хистӕр Джиоты Алик хъуыды кӕнынц йӕ рӕсугъд ном. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъын. Президент ма иууылдӕр арфӕ кӕнын. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемонийы дыккаг хайы ирон зарджытӕ сӕххӕст кодтой Къӕбысты Маир ӕмӕ Санахъоты Алан. Хъоцыты Константинӕн баззад чызг, уый ныр цӕры Мӕскуыйы. Турниры тыххӕй куы базыдта, уӕд ын уыд тынг ӕхсызгон. У Константина Кочиева есть дочка, которая живет в Москве. И буквально вчера у нас был телефонный разговор с ней, и не побоюсь этого слова, что она со слезами в голосе, когда узнала, что будет такой турнир, пожелала удачи, успехов всем организаторам этого турнира. И самое интересное, она пожелала еще проводить такие турниры в честь героев Осетии, чтобы молодежь наша помнила, знала, ради, кто им принес вот это светлое будущее, и не забывала своих героев. Она также попросила извинения у организаторов, что сама не может приехать, но вот эти слова, теплые слова она передала через меня. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕй ӕмӕ кубоктӕй. Хуриты Батрадз, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууын фарӕстӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 11 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.